السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأكرم المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. أصحاب الفضيلة، para alim, para kiyaè, para seppo, utamaèpon keluarga besar Lembaga Pendidikan Islam Madrasah Miftahul Ulum Budhegan, sadhâjâ para pengasuh pesantren, pengasuh musholla sè sempat terundang bân sempat rabu, sadhâjâna tanpa kecuali dhân kaulâ molja'aghi, para asatidz sareng ustadzat, para wali, wali santri, wali murid, saè dhâri muslimin maupun muslimat, para ahli mahabbah, para famili, masyarakat sekitar, tatangghâ, ca-kanca sè jhughân berkenan rabu, dhân kaulâ kasadhâjâna amolja'aghi. Alhamdulillahirabbil alamin. Sabâb rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, è pagi menjelang siang ka'dinto, dhân kaulâ sareng para ajunan èpastè bisa muwasalah silaturahim dalam rangka mengikuti kegiatan akhirus sanah sè èbâdâ'aghi di Lembaga Pendidikan Islam Madrasah Miftahul Ulum Budhegan. Mandhâr moghâ papangghiyân dhân kaulâ bân ajunan silaturahim ka'dinto bânnya'a abhâkta hikmat bân manfaat, minimal dhâddhi tambâ'ân amal ibadah dhân kaulâ bân ajunan indallah, bân mungkin ka'dinto mènangka bentuk pandu'a sè èlakowaghi bil jamaah kaangghuy nyo'onnaghi, moghâ-moghâ èlmo-èlmo sè èkaollè pottra-pottrèna ajunan dhâddhiyâ èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah, sè nyalamettaghi fid darain. Amin, Allahumma. Saka'dinto jhughân dâ' ka para kepengurusan Hikam yang baru terlantik, ta' loppa dhân kaulâ mengucapkan selamat mengemban amanat, selamat bertugas, selamat berjuang demi masa depan Lembaga Madrasah Miftahul Ulum Budhegan. Para rabu sadhâjâ, tugas utama dhân kaulâ bân ajunan dâlem rangka nyalamettaghi abâ' bân na' poto. Ta' leppas dâri kaidah jalbul masalih bân dar'ul mafasid. Jalbul masalih, ngalakowaghi kalakowan-kalakowan sè dhâddhi kabhâghusân ka abâ', dhâddhi kabhâghusân ka na' poto. Nomer dua, dar'ul mafasid, aghâ-jâghâ karosaghân sopajâ karosaghân ta' maso' ka abâ', karosaghân ta' maso' ka na' poto. Duwâ' lalakon ka'dinto padâ kodhu lakonè. Imam Syafi'i radhiyallahu anhu adhâbuwâghi, "Dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih." Ajâgâ karosaghân kodhu lebbi didahulukan ètèmbhâng madâteng kabhâghusân. Imam Syafi'i adhâbu macem ka'dinto, para rabu sadhâjâ, bânnè amodiyaghi kabhâghusân. Bânnè meremehkan kabhâghusân. Coma karna mafasid, ka'dinto bâdâ kalebbiyan-kalebbiyan sè kodhu salalu diperhatikan ètèmbhâng masoleh. Ponapa di antarana? Karosaghân-karosaghân nèka kadhâng, para rabu sadhâjâ, neng pèkkèran tadâ'. Program sè èsoson nèka kadhâng kabhâghusân kabbhi. Program organisasi Hikam, misalnya, setahun pertama harus begitu, 2 tahun kedua harus begini, 3 tahun ketiga harus begitu. Sementara antisipasi kerusakan kadhâng ta' pernah terpikirkan. Baru tèbâ ka abâ', buru èghâressa' abâ', jhâ' rosak. Lha, nomer dua, para rabu sadhâjâ, kabhâghusân nèka molaè dhimèn sampè' samangkèn terkesan monoton bân tidak ada masalah. Abhâjâng saarè samalem lèma kalè. Bâdâ rèng palengngan dâjâ sè abhâjâng nem kalè? Ah, berarti molaè lambâ' sampè' samangkèn pagghun. Mala pagghunna nèka makè neng ghi' pangajhâr èterrangngaghi jhâ' bâdâ bhâjâng sonnat, qobliyah bân ba'diyah. Tao mon kataona kèng ta' ngalakowa. Èngghi napa bhunten? Bhender kowa. Iyâ, la ghun pagghun. Pasa'an dhing sataon ghun sabulân bulân pasa. Lepas ghânèka makè èrang-terrangngaghi jhâ' bâdâ pasa sonnat. Tao mon kataona kèng ta' ngalakowaghi. Berarti monoton. Tapè tadâ' masalah nèka. Tapè mon dar'ul mafasid ghun pagghun, jelas pasti kacolongan nèka. Mon panjhennengngan ajâgâ abâ' bân ajâgâ poto ngangghuy konsep bâbângatowa sè lambâ' 20 taon tapongkor, èangghuy pagghun mangkèn, bânnè sala, pasti kacolongan. Anapa? Karosaghân nèka dâri taon ka taon jhâna tamba. Dâri taon ka taon sajân cem-macem, dâri taon ka taon sajân bân Torè buktèna. 20 taon sè pon kalèbât, 20 taon sè kalèbât, Bu'. Hah? 20 taon sè kalèbât. Bâdâ'â neng palengngan dâjâ nèka orèng lakè binè atokar gara-gara HP? Adâ', adâ'. Anapa? HP ghi' tadâ'. Mangkèn bâdâ? Opo? Bânnya'. Bârâtta panyakèt, la. Nèka buktèna jhâ' mafasid dâri taon ka taon, dâri masa ka masa, sajân atamba bân sajân acemma. Dhâddhi, mon carana ajâgâ dar'ul mafasid pagghun sè lambâ', dipastikan kacolongan. Di dunia pendidikan Islam nèka tantanganna berrâ', para rabu sadhâjâ. Sè palèng berrâ' pertama, taghayyuruz zaman, perubahan zaman, sè seakan-akan ka abâ' nèka ta' karentek ka abâ' nèka. Sè orèng mon pèkkèranna tennang nèka wâ'-duwâ'. Bâdâ tennangnga karna semma' ka Pangèran, bâdâ tennangnga karna ta' mèkkèr pa-napa. Ma' tennang arapa? Yâ, ta' mèkkèr pa-apa sakalè rowa. Bâdâ tennang karna kèng asambhung ka Pangèran malolo. Lho, kabâdâ'ân nèka ruwet. Taghayyuruz zaman. Torè dhân ghulâ matora. Napa perubahan zaman nèka imbas bân akibaddhâ ka kabâdâ'ân nèka? Perubahan zaman nèka bânnè ghun ngobâ lingkungan, bânnè ghun ngobâ situasi, sampè' karakter, tabi'ah, bâtek orèng mangkèn èbhândhing so orèng lambâ', masthè ta' padâ. Anapa? Alamma laèn, zamanna buktèyaghi mon panjhennengngan andi' pottra lèma'. Sè dâ'-ngodâ'ân nomer lèma' cè' bhâlângngerra. Tèng bhâlânger dhukanè bi' eppa'na, eppa'na pas adhâbu, "Cong, bâ'na ma' bhâlânger dâ' iyâ ma' ta' ngala' ka kaka'na sakalè." Bâdâ tadâ'? Bhâsa macem nèka èdhâbuwaghi otabâ ta' èdhâbuwaghi, masthè terjadi. Anapa ma' ta' ngala' ka kaka'na? Karna zaman lahèrra kaka' so lahèrra alè', zamanna ta' padâ. Kaka'an Bârâ'ân sè wa'-towa'an lahir lambâ' eppa' embu' ghi' mellas. Roma ghi' bing-tabing. È dhâlem lantai ngangghuy tana. Lèncak ngangghuy lèncak sangghâr. Tèkerra tèker bâlârâk, tèker ra-kara. È dhâlem dâmar conglèt, HP ta' andi', TV tadâ', sepèda tadâ'. Sè èkakan las-mellas. Ana' sè èlahir dhâlem zaman ghânèka biyasana cenderung mandiri bân sederhana, ta' kenceng dhâddhi ana' na-marona. Anapa? Jhâpo' kamellassa orèng to. Sè nomer lèma' lahir langsung tèra'. Bân kamar la bâdâ HP, sepèda la obâ metik, bân kapèng la aèssè HP bâng-kebbâng. Pas mènta padâ, ta'. Kan-mangkan mon trè-santrè sè la ambu 30 taon nèka, boyong dhâri pesantren 30 tahun yang lalu, coba mangkèn abâli ka pesantrenna bâng-sèbâng, abâssaghi ghulina santrè. Pas adhâbu, "Ella, mon santrè satèya ta' kadhâ lambâ'." Èngghi napa bhunten? Èngghi, ta' kèra kadhâ lambâ', jhâ' samana laèn. Lambâ' pondhuk sangghâr, sala sangghâr tong-potong bânnya' ghâlâtana. Dhâddhi mon sobbhu ustad ta' osa ra-sara ajâgâ'ân. Anapa? Ustad ghi' ta' ajâgâ'ân, ghâlâta abhânto ajâgâ'ân. Pondhuk mangkèn la tadâ' pondhuk sangghâr. Èobâ tehel korang bhâghus, bherri' keramik korang bhâghus, obâi granit. Di attasna granit ghi' bherri' karpet, di attasna karpet ghi' bâdâ kasor. Dhâddhi makè koca' pondhuk senneng. Senneng ghâllu. Tobu tèdung ngèddhâ. Ghu-lagghu èjâgâ bun lao' ngallè ka bun dâjâ. Senneng. Kan mangkana santrè mangkèn pas mènta andi' bâtek ka santrè lambâ', ta' dhuli. Situasi berubah, zaman aobâ, kondisi aobâ. Kan mangkana kadhâng para rabu sadhâjâ, nèka kadhâng majhubât ka ghuruna nèka. Mon santrè lambâ', santrè konan nèka mon èdhukanè para rabu sadhâjâ, nèka dhukan ghuru sakalèyan mendhâng aon-taon. Aon-taon. Èdhukanè mangkèn nèka mon ghun 3 taon aghi' ghi' kènga'è sè èdhukanè ghuru ka. Dingabit, abit, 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 aobâ èdhukanè sakalèyan mendhâng sataon. Jhân kabudhi, jhân kabudhi, jhân kabudhi, èdhukanè sakalèyan mendhâng sabulân. Mangkèn la cè' saranna, èdhukanè ghu-lagghu lem-malem mola. Kan dhâddhi saran. Ma' ta' renteg orèng dhâddhi kèyaè mangkèn nèka. Kan bânnya' kèyaè sè dhâggi' nom-anom. Lho kan èngghi. Bârâmpa arè sè tapongkor Kè Wosi almarhum. Ghi' anom, yâ, kassa' neng è bhâtthèt. Ghi' aghuru ka dhân ghulâ, ghi' morèd ghulâ kassa'. Kè Wosi kassa'. Tapè bhunten, ghulâ makè towa'an, koca' aghuru ta' terro dhuli matè, bhunten. Jhâ' binè ghulâ ghi' ngodâ ma' nyarè randhâ. Tapè jhâ' Pangèran nèka bijak, para rabu sadhâjâ. Sè so'-maso' ka HP bâr-kabâr, "Innalillah, kèyaè sèdhâ. Innalillah, kèyaè sèdhâ. Innalillah, ustad sèdhâ." Bi' ghulâ pèkkèr, mon rèng sè ngèr-bâlèngngèr ma' ta' èkèdhing sèdhâ, jhâ'. Apa kèng ta' matè, apa kèng ta' èkabhârraghi? Mala mon sè bâlèngngèr dâlâ èpojhi dhâr matè, yâ bi' tatangghâ. Ghi' ta' ghellem tè-matè. Kassa' pan padâ bân kaju loros. Kaju mon loros tekka adâ-ngodâ èpogher. Loros rèya, pogher. Ghi' ngodâ, dina kon loros. Èpogher. Tapè èpogher bânnè dihina kaju mon loros. Ghâbây osok, ghâbây rèng-rèng, è kaju rajâ, ongghâ ka attas masjid, ongghâ ka pondhuk, ongghâ ka attas madrasah. Molja dâri odi' sampè' matè. Mon sè bâlèngngèr ka'rowa padâ bân bonsai ka'rowa. Dâremma, kèr-calèker èobu. Larang mon ghi' odi'. Mon matè bonsai, dâ' polè kennengnganna. Napa? Tomang. Bâdâ bonsai ghârèng-rèng. Adâ'. Dhâddhi jhâ' nga-bhunga mon èobu bi' Pangèran. Tokèng ghâbây bonsai bi' Pangèran nèka. La kèyaè nèka mangkèn bânnya' sè dhâ-nom-anom. Panyakèddhâ râ'-berrâ'. Kèng kadhâng orèng mon ta' paham, kèyaè dhing songkan panyakèt berrâ' nèka, pèssè ghu kèng adhâ'âr bân-sarombân. Palèng la konjhângan malolo, bâs-bâs jârèya. Kaulâ sèng bâdâ tamoy ka compo' para mèsta, nga' maènga' urusan dhâ'ârân nèka. Bulâ sakalangkong, karna berarti è kèmana, kèng tersinggung. Tersinggung. Sènga', Kèyaè, somo-somo lodhân, jhâ' ta' santa' dhâ'âr satè. Jhâ' ta' santa'. Sako kèng kè' dujâna ka jhuko', Kèyaè. Lah, ternyata cocok penelitian kedokteran, para mèsta. Panyakèt sè bâdâ neng dhân ghulâ panjhennengngan nèka hampir 80% nèka bânnè karna faktor makanan dan minuman, tapè penyebabba karna berrâ'ân pèkkèran. Pakellar dhâ'ârân bhâghus, minuman bhâghus, bân dhâ'ârân bân minuman teratur betul. Bahkan tambâi olahraga yang teratur, kèng pèkkèran rowet terros, bahaya nèka. Bahaya. Maupun buktèyaghi. Panjhennengngan bâdâ sèttong hal sè èkarowet. Sèttong bhâi karowet. Ngakan la ta' nyaman. Tèdung la ta' longèddhâ. Ta' ghun sèttong nèka. Mon sampè' duwâ', stres. Sampè' tello', stroke jâ la. Pèkkèran. Tapè tekka adhâ'âr la bân-sarombân, ngènom bân-sarombân, amor-jhemmor ka panassa, abu-labbu ka ojhânna, orèng olahraga ta' olahraga, kèng pèkkèran tennang terros, bârâs nèka, ta' kèra sakè' ta. Kantha sèra, rèng ghilâ. Abâca ghellâ' ongghuwân nèka. Kamma bâdâ rèng ghilâ bâ' sè mbâ' ka masakè' entara suntik. Owa rèng ghilâ nèka, kalebbiyanna rèng ghilâ nèka sèttong nèka. Napa? Pèkkèran tennang, dhâddhi bhâdhânna bârâs. Bânnè ghun kakanan kotor, aèng-aèng kotor, rombu èbuwâng, sampah la èbuwâng, ruy-bâruy karo. Èasak so rèng ghilâ. Bârâs rèya. Dâ' panyakèt nangko. Napa pèkkèran folong karo? Oh, mon sanèka ghâmpang, mon terro bârâs. Ghâmpang, napa? Ghilâ. Dan ternyata nèka sè èmaksod Allah. "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub," dhâbuna Allah. "Ala bidzikrillah." Enga'-enga' manossa kalabân zikrullah. Sè maksod zikrullah bânnè coma zikru bil lisan, tapè adzikru bil arkan, adzikru bil qalbi, artèna enga' jhâ' segala yang terjadi neng alam nèka kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon la kasokanna Allah Ta'ala, kabbhi sè mabâdâ, sè ngator, sè masanèka. Napa è karoweddhâ? Jhâ' sè rowet karo kadhâng ta' enga' ka Pangèran. Arè ma' bisa dâ' iyâ rèya. Napa sè kèr-pèkkèr karowet? Jhâ' makè pèkkèr karowet mon bi' Pangèran ta' èobâ, pagghun ta' kèra obâ. Èngghi, pagghun ta' kèra obâ. Ama ta' rowet, jhâ' kadhâng bânnè ghun dhin dhibi' sè pèkkèr, dhin tatangghâna pèkkèrraghi. Èngghi. Tengnga malem dâlâ kol 2 ta' ngèddhâ. Tèngèng ètanya'aghi, "Apa èpèkkèr, Bu'? Ma' ta' lem ngèddhâ jhâ' la kol 2?" Aro jhubârâ' la mellè motor. Motor orèng èkèrèna. "Ala bidzikrillah tatmainnul qulub." Lha kan mangkana torè nèka cè' pentingnga du'aaghi pong-pong akompol para sadhâjâ. Moghâ-moghâ sadhâjâ para kèyaè, para ghuru, para ustad sè mangemban amanat adidik bân mimpin poto-poto dhân ghulâ bân ajunan senantiasa moghâ-moghâ ghi' parèngna bârâs bân sehat bân Ghustè Allah, èparèng lanjhâng omor, senantiasa kaparèngan ketabahan bân kesabaran zahir bân batinan. Amin, Allahumma amin. Perubahan zaman berpengaruh ka perubahan tabiat. Nomor dua, mangkèn nèka kita pon molaè bânnya' meninggalkan alat-alat manual, aobâ ka alat serba mesin bân serba setrum. Lambâ' dhân ghulâ ghi' asakola MI, kellas duwâ', kellas tello', terro tao tong-bitongan. Dhing dâpa' ka bâgiyânna ustad bâgiyân berhitung dan matematika, èpakon ngèbâ tong-potongna lèntè, èbuntel, èghâbây tong-bitongan. Lambâ' kan bâdâ es lilin sè seddhu', nah, ka sè long-polong. Bâdâ sè kasombhâ mèra, bâdâ biru, bâdâ konèng. Ghâbây tong-bitongan. Duwâ' tamba duwâ', empa' tamba empa', lèma' tamba lèma'. Tao dhi nèka dhi lèntè nèka. Dhiyâ la cekka' èlmona neng pèkkèran, lèntè ta' osa ghibâ polè. Mangkèn la ta' osa kata nèka, aobâ setrum, cokop kalkulator. Èlmona ngalè ka baterai. Lambâ' dân ghulâ ghi' asakola MI, para rabu sadhâjâ. Sakancan dân ghulâ nèka malarat sè ta' bhâghussa bân ta' bhendherra tolèsanna. Anapa? Ghuruna bân arè bânnè ghun ngajhâr pangajhârânna, tapè dengan tidak sengaja ngajhâri nolès. Adâ' pangajhâr ngangghuy buku cetakan mon lambâ'. Nolès kabbhi. Mon bâk mellak panolèssa ustadda kadhâng seddus ka sakapora saarè abi' kassa. Bân sè potong. Nolès. Dinda pakabun bâbâ, ya abâs, morèdda mon kèran la marè kabbhi. Marè, kana', marè, Tad. Osot polè, toro' dâta polè. Dhâddhi dâlâ lesso morèdda sè nolès, tapè kassa ngajhâri nolès. Tolèsanna mastè bhâghus, mastè teppa'. Mangkèn adâ' jhung tolèsan, makè ustadda la sengka sè nolès. Akhèr dâ' remma, ta' osa mellè kapor, dâ' remma, buku nyaman mellè, kètab nyaman mellè, pakompol pèssèna, kos mellèyaghina. Adâ' rèng nolès. Ta' jâpo', Tad. Ghâmpang, apa? Nyarè fotokopi. Jhâ' mending kancana. Dhâddhi tadâ' orèng nolès, ma' polè tolèsanna morèdda jhâ' dhin ghuruna la sala panolès mangkèn. Sè ngajhâk ghâbây ghâmpang buku cetakan bân fotokopi nèka. Kassa dengan tanpa kita merasa, kassa merupakan salah satu pembodohan ke generasi umat Islam dân ghulâ panjhennengngan nèka. Bhunten ta' sala ghuy buku cetakan, ngangghuy fotokopi. Kor la tao nolès, la bhendher panolès. La ta' tao nolès. Korban alat-alat elektro. Makè tokang alako mangkèn la bânnya' lèr-kalèr so kabel. Salasar ngangghuy setrum, ghârâjhi ngangghuy setrum, obing ngangghuy setrum, ebbur ngangghuy setrum. Padam saarè, ju-toju' ko'-roko'an. Bâjârân èbât-bât saarè pagghun. Rogi ka sè jhâk-ngajhâk kèya. Bâjârân pagghun saarè lakon ju'-toju'. Tèng tanya'aghi, "Ma' ju'-toju'?" Padam. Merrè ta' merrè? Merrè ka tokang, ka. Makè bu-kembuk lè'-alè' nèka mon atana' lambâ' ngangghuy kaju. Sella' ka dâpor, aobâ kompor. Karna nyagas malarat, aobâ LPG kadhâ' ghi' merrèya karna apoy, aobâ mejikom. Pecop, satengnga jhâm langsung massa'. Padam, jhâ' ngakan saarè. Molaè aghântong ka setrum kabbhi. Yâ, mè' ngocèk palappa, mangkèn la ta' ngangghuy cobik, socèk-kocèk, ngangghuy blender. Ngangghuy blender. Nèka ghântong ka setrum. Mala makè jeddhing-jeddhing sè tempat pawudu'ân, tempat orèng mandi, mangkèn kala ta' som ambâddhân. Somor karèn lambâ' la ètopoè. Mangkèn aobâ ngangghuy sebel. Padam saarè. Jhâ' abhâjâng. Tanya'aghi so malaèkat, "Ma' ta' abhâjâng bâ'na?" Padam malaèkat. Korban alat-alat elektro. Dhâddhi, mon dhân ghulâ panjhennengngan odi'in sakabbhiyânna aghântong ka setrum, yap-siyap tapangghi bân situasi lumpuh total dhâlem sakabbhiyânna. Ngastètè, nèka perubahan zaman. Sè cè' bahayana perubahan zaman nèka mangkèn menyebabkan rihlah, lompatan yang cukup jauh. Mon orèng dhimèn aghuru nyarè ustad, nyarè kèyaè. Ta' madâteng èkentarè dhâlemma kèyaè bân ustad. Mangkèn cokop mon ta' tao aghuru ka Kèyaè Google. Bisa èkollè èlmona, kèng barokana jelas tadâ'. Akhèrra èlmo-èlmo mangkèn cenderung melahirkan orang-orang pintar, tapi jauh dari kebenaran. Orèng nèka sè bhâghus, pènter bân bhendher. Bhendher bân pènter. Pènter kèng ta' bhendher, korang. Bhendher kèng ta' pènter, korang. Tapè mon ghundhâ padâ kala' sèttong, bhâghusân bhendher, sanajjhân ta' pènter, ètèbhâng pènter kèng ta'. Malaradhân mabhendher orèng pènter, ètèmbhâng mapènter orèng sè bhendher. Orèng mon la bhendher papènterra ghâmpang, kèng mon rèng pènter pabhendherra malarat. Kan mangkana mon rèng bhendher ta' pènter, kadhâng pahèterraghi ka pasantrèn è budina kantor dewan, è Mekkasân ka sabâdhâ pasantrèn duwâ'ân è laona kassa', bâdâ dâlem tèmor, dâlem bârâ'. Kassa' korbhânna orèng pènter kèng ta'. Apa ongghuwân nèko? Dâ' orèng pènter mon ta' bhendher nèka kenceng merrè. Kèng mon bhendher sanajjhân ta' pènter, ta' merrè, ta'. Ta' merrè. Tapi sè kenceng perrèyan nèka ta' rèng polana pènter ta' bhendher karo. Napa? Rihlah bi' Kanjeng Nabi, sabellunna Kanjeng Nabi nganjurraghi, "An yu'allimahul kitaba was-sibaha war-rimayah." Kanjeng Nabi sabellunna nganjurraghi, "An yu'addiba," berri' pendidikan bâtek sè bhâghus ghâllu. Dhâddhi èlmona abâ' bhâghus. Kan bâdâ carètana cikal bakal sala sèttongnga kèyaè neng daerah Pasuruan nèka, Pak. Nèka nyatana lakar bâdâ ongghu. Bânnè dongèng nèka. Sè kèyaè nèka è bâkto ghi' bâdâ è pondhuk, bi' bu nyaèna èkon-pakon ka pasar soro dhuliyân, malè lekkas dâteng dâri pasar, bi' bu nyaè èpakon ngèbâ jhârânna kèyaè. Ka pasar dhuliyân mellè jhuko', ghâri-ghuringnga wa' èangkaghi ka tamoy. Èngghi, Bu Nyè. Mala malè lekkas ka pasar bân wa' jhârânna kèyaè kèbâ. Èkala' jhârânna kèyaè neng kandhâng, kèbâ ka pasar. Èantos satengnga jhâm biyasana la dâteng, ghi' ta' dâteng. Sampè' para' sajhâmma biyasana la cè' dâtengnga, ta' dâteng. Akhèrra bu nyaè duka bi'-dhibi'ân, dâ' emma, jhâlân dâ' emma bhindhârâ rowa. Jhâ' la ngèbâ jhârân, ghi' cè' abiddhâ. Sajhâm satengnga langsung ngombâr bhindhârâ. Langsung duka bu nyaè. Ajhângjhâng dâ' emma bhâi bân, Dra, èsoro ka pasar mellè jhuko' cè' abiddhâ. Sala la ngèbâ jhârân bân. Mator bhindhârâ, "Saporana saos, Bu Nyè. Justru polana ngèbâ jhârân sè maabit ka dân ghulâ. Coba ta' ngèbâ jhârân ghellâ' ghulâ sè dâteng, pon." Kemarin dâri ma' ghânèka. Dhâddhi bân-bân jhârân ta' ètompa'. Ajunan ghellâ' ta' makon nompa' jhârân, ghun makon ngèbâ jhârân. Nèka mon santrè lambâ'. Mon dhâbuna ghuru la sorè, ta' osa sèr-tafsir. Kenapa? Jhâ' la sorè ghi' tafsir dâ' remma. Jhârânna kèyaè kèbâ. Kèbâ. Ètompa', jhâ' ta' pakon tompa'. Nèka santrè, ta' mon santrè satèya dhâbuna ghuru nèlè'-palè'. Awo dhâbuna santrè lambâ', dhâbuna ghuru lambâ' nèka bi' santrè lambâ' nèka. Hifdzu qulubil masyayikh wa tarkul khilafi alaihim sababun litaraqqi al matalibil aliyah. Neng tafsir Ruhul Bayan, juz 2, dhâbuna èsebbhut, "Hifdzu qulubil masyayikh." Ajâgâ pangghâli'ânna ghuru. Jhâ' sampè' akatèngka akon-lalakon ca'-ngoca' sè dhâddhi masongkan pangghâli'ânna ghuru. Wa tarkul khilafi alaihim, bân atinggal abhidhâi dâ' ka bânnya'-bânnya' ghuru. Ternyata konsep kantha nèka sababun litaraqqi al matalibil aliyah, dhâddhi sabâb abâ' èpaongghâ pangkat bân Allah kennengngan sè tèngghi. Napa? Atoro' ka dhâbuna ghuru. Nèka santrè lambâ'. Jhârân kèbâ. Èkèbâ ongghu. Ètompa'a. Tako' cangkolang karna parèntana bu nyaè pakon kèbâ. Bhâghus, nèka nyamana santrè bhendher kèng ta' pènter. Mon santrè mangkèn pènter kèng ta', pas soro ka pasar, soro kat-mangkat dhuliyân. Mon ta' èwur-juwur sepèdana kèyaèna, yâ. Kèyaè andi' sepèda, kok makè ta' èsoro, nèka konsep orèng kona. Orèng lambâ' nèka, para bu sadhâjâ, sè kodhu ghi'-ghi' ètoro' bunte' bi' dhân ghul panjhennengngan. Bhendher mon pènterra korang, kèng kabhendherranna tabi'atta nèka nombuwâghi ainul basirah. Ngabâs orèng lambâ' ta' bânnya' masèttong ka pangabâsna mata, tapè ngabâs atè. Sabbhânna bâdâ Bahtsul Masail cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Pamekasan. Sè kebetulan è bâkto panèka neng wilayah Kecamatan Pademawu. Yang dibahas è bâkto panèka pendarahan seorang wanita yang sedang hamil. Bâdâ orèng binè' hamil kalowar dârâ. Lumrana mon orèng binè' hamil, dârâ ta' kalowar. Tapè bâdâ orèng binè' hamil kalowar dârâ, mara pendarahannya bânnya'. Pertanyaannya neng Bahtsul Masail nèka, napa dârâ nèka maso' istihadhah, napa haid? Mon istihadhah berarti bhâjâng pagghun wajib, mon haid berarti bhâjâng ta' wajib. Èbahas neng Bahtsul Masail, merangkum semua pendapat para ulama, karena yang dibahas pendarahan wanita hamil, maka neng Bahtsul Masail panèka madâteng empa' dokter spesialis kandungan untuk membahas dan menjawab dari segi kedokteran. Akhèrra, Bahtsul Masail dimulai, bâgiân ta' ustad sè rabu dâri pesantren-pesantren bân MWC-MWC diberi kesempatan menjawab. Bâdâ sèttong ustad maos sala sèttongnga pendapat Imam Syafi'i. Dan ghulâ èbhu nadâ' kalerressan apolong bân sala sèttongnga dokter ahli bedah, ahli kandungan. Ustad ajâwâb, "Inda qaulin minasy Syafi'i," mongghu sèttong dhâbu dâri Imam Syafi'i. Imam Syafi'i adhâbuwâghi, "Mon bâdâ orèng binè' hamil kalowar dârâ, berarti kehamilannya lemah, kehamilannya ta' sehat." Karena ta' sehat, maka dârâ sè kalowar tandhâ jâ' nèka ta' sehat, èkoca' dârâ istihadhah. Can rèng Madhurâ dârâ panyakèt. Tapè mon hamil dârâ ta' kalowar, berarti kehamilan kuat, kehamilan sehat. Can ustad sè maca kètab nèka. Dokter adhuli ka dân ghulâ. "Kèyaè, dân ghulâ ta' osa jâwâb." Anapa? Karena jawaban dân ghulâ yang disiapkan persis bân sè èbâca ustad ghi' bhuru. Ghulâ kasambu' ka dokter. "Sampèyan maca neng kètab napa, ca'na ghulâ ka dokter nèka?" "Ghulâ ta' maca kètab, makè," can dokter. "Napa?" "Nyongngo' neng USG." Nah, kan kètabbhâ dokter USG nèka. Onèng USG. Nah. Nèka Bahtsul Masail lobâr, ngoca' dokter ka dân ghulâ. Ghulâ kasambu', makè. Napa? Ma' bisa Imam Syafi'i ratusan tahun yang lalu mampu menemukan keputusan keilmuan yang hanya bisa ditemukan alat-alat canggih saat mangkèn nèka. Mon ta' kèng nyongngo' USG mangkèn, lambâ' tadâ' USG, TV tadâ', laptop tadâ', internet tadâ'. USG sè bisa tao jâ' dârâ napa nèka. Kasambu', polana Imam Syafi'i lambâ' pon ratosan taon ka mangkèn, ternyata penemuannya sama dengan alat USG mangkèn nèka. Ghulâ jâwâb ka dokter nèka, nèka orèng lambâ', ulama lambâ', ilmuna nèka dâri ainul basirah, mata hati. Orèng lambâ' nèka ma' polè koca' kèyaè, koca' ustad. Makè la orèng sabiyasa kassa'. Panèngala atèna kassa' jhâu meneropong malebbi mata telanjang. Anèng tak palengnga'an dâjâ nèka, para bu sadhâjâ. Mungkin 30 taon otabâ 40 taon ka 50 taon sè tapongkor. Ghi' listrik ghi' ta' maso'. TV ghi' tadâ'. Dhing malem petteng. Dâmar sè èangghuy dâmar conglèt, angèn sakonè' matè. Neng po'-compo' è ma-roma, rang-rang orèng andi' jeddhing. Kan mangkèn rèng ghâbây roma, kamar katèdungan bâdâ jeddhing. Mon lambâ' bhunten ta' sanèka. Dhâddhi mon ngala' wudu abhâjâng tahajjud tengnga malem jâgâ kol 2, kassa' osa entar ka songay. 10 mennit, 15 mennit dâteng dâri songay, bhâjâng tahajjud è compo'na. Ma' ta' posang jâ' petteng. Bhender petteng kabâdâ'ân kèng è dâlem tèra'. Ka songay. Molè polè. Padahal kadhâng po-seppo la beng-rabeng. Ka songay. Bhunten, ta' pas posang. Mangkat dâri compo', molè ka compo'. Padahal petteng. Mangkèn jhâ' nyoba kalowar kol 2, mon ghun kol 7 ghu-lagghu ta' molè, jâ. Napa? Posang ta' abâli ka bengkona, pas abâli ka romana tatangghâna. Anapa? Jhâ' la tèra' kabâdâ'ân, è lowar tèra', è dâlem petteng. Ternyata nèka sè èramal bân Ghustè Kanjeng Nabi, Sampè' Ghustè Rasulullah adhâbu, "Nawwiru buyutakum bis-shalah wa qiraatil Qur'an." Kanjeng Nabi ta' messen, "Nawwiru masajidakum wa musallakum." Tapè justru Kanjeng Nabi, "Nawwiru buyutakum bis-shalah." Patèra' romana bâ'na kabbhi kalabân sholat bân maca Qur'an. Kanjeng Nabi ta' maènga' masjid bân mosolla, karna mon masjid bân mosolla lakar tempatta orèng ibadah. Sè mungkin ghersang dhâri ibadah, compo' roma-roma dân kaulâ bân panjhennengngan. Maksoddhâ napa? Roma nèka, para rabu sadhâjâ, compo' kennengngan dân kaulâ panjhennengngan mon è tempatta ibadah, bhâkal bâdâ nurul ibadah sè bisa menerangi kalbu, menciptakan ketenangan dan kedamaian, kesejukan dâ' ka jiwa dân kaulâ panjhennengngan. Kan cè' sokkorra, para rabu sadhâjâ, palèngnga'an nèka hasil penelitian keislaman sè ghi' buruwân nèka èlakowaghi bân sala sèttong ilmuwan dhâri Mesir. Mabâdâ penelitian keislaman di Madura, ternyata di Pamekasan, Palèngnga'an nèka termasuk salah satu daerah otabâ kecamatan sè punya kelebihan berbeda dengan kecamatan-kecamatan yang lain. Napa? Bâdâ budaya neng Palèngnga'an nèka molaè lambâ' sampè' samangkèn, bân roma bâdâ langghârrâ. Èngghi, bhunten? Bâdâ langghârrâ. Mon ta' patè andi' sangghârân, andi'ân sakonè' ngangghuy sèrap, andi'ân polè ampar, andi'ân polè keramik, andi'ân polè granit. Bâdâ langghâr. Napa nèka maksoddhâ? Bânnè langghâr maksoddhâ. Ketika neng compo' dân panjhennengngan bâdâ langghâr, bâdâ mosolla, neng mosolla terlihat bâdâ sajâdâ, è attas sajâdâ bâdâ tasbih, bâdâ Qur'an, panjhennengngan ta' osa ngoca' ka pottrana, pottrana dhing ngabâs, "Uh, berarti pa' embu' rèya bhâjâng. Berarti tang pa' embu' adhâkkèr, maca Qur'an." Tapè mon tadâ' langghâr, tadâ' pabhâjângan, mon ca'na roma rajâ, apal-pal eppa' bân embu', "Bhâjâng, Cong!" Kanan. È sarè bân ana'na romana tadâ' pabhâjânganna. Dimma pabhâjânganna rèya? Bâdâ sanèka. Mon ca'na roma rajâ, kèng pabhâjânganna nyelkèt budina lemma. Bâdâ. Allè, allè. Allè. Ca' bhâjâng cè' mellas. Neng kamar tamoy, ghun kennengnga namoy tamoyan padâ manossana. Kennengnga namoy tamoyan padâ manossa. Èdessèn pabhâghus, korsè mon la ta' bhâghus, obâ sè bhâghusân polè. Bherri' hiasan dingding, tako' todus ka tamoy. Ma' tao todus mon ka manossa. Dhing ka Pangèran, nyembhâ ka Pangèran, niyat nyokkorè parèngnga Pangèran, nyelkèt budina lemari. Allah. Sala nyelkèt budina lemari, ngeppas saorèngan. Ngabârâ' ghâllu taghântos cèthagghâ ka bungkèl lemarina. Ngabudi ghâllu tèngal aruku' taghântos bângkongnga. Ngeppas. Sala sajâdâ sè abulu kèng dâlâ tadâ' sakalè bulun. Mellas-mellas pabhâjânganna. Mala kadhâng salebbâr sè ta' èsassa molaè lambâ' rè tompo' neng pabhâjângan. Neng è tembok è pèngghir bâdâ sampayan kabâ' aèssè ruku dhin sè binè' mon abhâjânga. Rukun sè binè' neng sampayan, ruku potè kèng dâlâ kalabbu. Sala kalabbu kerker saparo. Bi' kompoyya dâlâ èghâbây tat-kentadan sako'en maènan. Kompoyya dâlâ neggur ka embana, "Ba, ma' ta' aobâ rukun, Ba?" Ajâwâb embana, "Ella, Cong, arèya mas kabinna kaènna lambâ'." Kompoyya la 27 la. Nèka sè ta' èsakerressa, cangkolang ka Pangèran, sul adab ka Allah. Ka'emma sokkorra abâ'. Mon can pangara abâ' ghi' alakowa, akasab, usaha, parèngè kaghâmpangan, Ghustè. Mon ghâmpang ongghu rasekkè, ghi' sarta ibâdâ, Ghustè. Ghi' paghâmpang, adâ' ibâdâ ta' nemmo kennengngan. Ta' nemmo kennengngan. Mon can kodhung macem-macem. Marè mellè kodhung Rabbani. Aobâ Elzatta. Aobâ Zoya. Bâdâ kodhung sè koca' syar'i. Bi' ghulâ saghunapa kodhung syar'i, maka kodhung lèbâr. Nèka mon ètompa' nompa' sepeda motor, pas dhâddhi sajhâlân rajâ. Kaulâ nompa' motor, mon pas katemmo sokè' lakè' ngèntèng sè binè' ngangghuy kodhung syar'i, sè nyalèpa ter-kobâter. Anapa? Jhâ' spion kadhâ' kènè' gibes, kata. Kèng ghun kadhâng rocè, mon can kodhung rajâ kèng è dhâlem ta' akalambhi. Allah. Iyâ, jhâlân bâk santai, anyo' angèn, èangka' bân angèn. Apuh, dâ' bidhân binè kandhuyung ongghâ ka dârât. Bâdâ. Paya, paya. Bherta-bherta panyakèt, la. Nèka Pangèran nèka dhukun gat-bilgat, mellè, Bu', ruku sè bhâghus rowa. Mon ruku larang, ruku nèka èangghuy makè dâlâ ngala' 10 raka'at ta' èbukka' sakalè, ta' ojhâng, ta'. Cellep angghuyna. Mellè sè ghân 500 rowa. Aserro. Ijâ rukun 50.000 ollè bân sajâdân. 50.000 ollè ruku bân sajâdâ. Yâ, adâ' èangghuy saraka'at la ghâtel kabbhi. Sajâdâ ètelko' sakalèyan pas ta' abâli polè. Mellè. Makè dhin pa'-bapa' arè sarongnga mon pabhâjângan, paghenna, pabhâghus, pasopan. Konjhângan Lamiri, konjhângan Donggala, konjhângan Cap Catur. Bhâghus. Kèng dhin pabhâjângan Cap Gajah Duduk. Sala sarongnga duwâ'ân neng sampèyan dhin-eppa'en kèya. Ngocana, "Ma' duwâ'ân, Pa'?" "Iyâ, duwâ'ân kèya." "Ma' duwâ'?" Nger-tengngèrè bân ana'na, "Eppa'en dhin abhâjâng, sarongnga rampè duwâ'." "Ma' èrampè, Pa'?" "Arowa lambâ' ko' pernah ngajhi, Cong. Ca'an mon burto' sarong rèya, ta' essa bhâjâng, aorat èpaddhâng. Dhâddhi mon terro ta' paddhâng, usa rampè." Allahu Akbar, sarong rampè duwâ', can malaèkat, bârâs apa enjâ', bâ? Mellè, jhâ' pi-neppèyaghi, jhâ' èhèr-tèhèrraghi, nyembhâ ka Pangèran nèka kalakowan palèng bhâghus, kalakowan palèng molja. Orèng mon la hèr-nèhèr ka urusan solat, urusan laèn jelas, jhung hèr-nèhèran polè. Nèka Pangèran. Paghenna, ruku pabhâjângan pateppa'. Tasbih, mon la ta' kennèng to'or sè neng lem gelas, tèngghi bitong ghun 22 bighi. Jhâ' soddhu' polè buwâng. Mon sè bhuto tasbih nèka, 33 buncong, 33 buncong, 33 buncong. Artèna kabbhi jumlana 99. Adhâsar hadis, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Mon bhân-sabbhân marè bhâjâng lèma bâkto, maca subhanallah tello'-tello', alhamdulillah tello'-tello', Allahu Akbar tello'-tello', dhâddhi panyaporan dhusa kènè' sanajjhân bânnya'an padâ bân kapon tasè'." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Malè ghâmpang mètong, èghâyâghi bi' rèng jhuwâl tasbih, tello'-tello' buncong, tello'-tello'." Tas-tas, tebbus, bâ' lem gelas, tèngghi bitong, 22, jhâ' soddhu' polè, yâ. Ta' bâdâ mangkèn ghâbâyyaghi tasbih elektro pècè'an, èsabâ' neng pol-empolan? Bâdâ? Nah, bhâghus kèng nèka nyalèmpang dhâri kabhâghusân-kabhâghusân sè èanjurraghi bân olama lambâ'. Napa? Tasbih mon sè lambâ' kan ngangghuy ghi-bighiyân, kol-bungkol. Carana mètong ngangghuy tonjhu' tuding, kan mangkana bhâsa Arab tonjhu' tuding èkoca' musabbihah, alat kaangghuy maca tasbih. Bhâsa Arab aslina bânnè musabbihah. Coma karna tonjhu' tuding alat sè palèng bhâghus kaangghuy moter tasbih, maka bi' orèng Arab èkoca' musabbihah. Imam Syafi'i adhâbuwâghi neng Minhajul Qawim, Syarhih bi Fadl, anapa ma' tonjhu' tuding èkoca' musabbihah, moter tasbih? Karna dhâri sakabbhiyânna tonjhu' neng tanang sè duwâ' nèka, sè bâdâ hubunganna so'atè nèka coma tonjhu' tuding. Dhâddhi, mon tonjhu' tuding èpaghuli, atè bergetar. Kan mangkana neng syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah," tonjhu' tuding, bânnè pol-empolan. Bâdâ santrè atanya, "Ma' mon ka ghuru ka'dissa, Ustad, ka'dissa, Kèyaè?" Anapa ma' ta' ka Pangèran? "Asyhadu an la ilaha illallah." Bânnè pol-empolan, tapè tonjhu', anapa ma' tonjhu' tuding? Karna illallah ngangka' tonjhu' toding bânnè isyarah dâ' ka sesuatu sè bâdâ è adâ'na, tapè isyarah lit tauhid, ngèttongaghi ka Allah. Poter è tonjhu' toding. Qur'an mon ta' andi' mellè. Makè bâdâ kadhâng ghun lèn nyaèbu. Salalak rè saparo ya rè tèkos. Qur'an dâlambung sabâ' ta' labâng. Ta' tomanè bâca. "Nawwiru buyutakum bis shalah wa qiraatil Qur'an." Èpessen maca Qur'an bi' Ghustè Rasul. Bâca Qur'anna, mon ta' andi' nèka ngadhebbhi bulân pasa. Bâca papentas dhi adâ' ka budi, pahatam patamat. Ya ghun kala' Yasin malolo, Yasin dâlâ beddhâ kadâ'. Ya, sè laèn ghi' bhâghus Yasin sal-sal. Bâca papentas dhi bun adâ' ka bun budi. Can mon maca Yasin padâ bân hatam bârâmpa kalè, èngghi. Mon maca kabbhi jhâ' Yasin maso' kadâ', bhâghusân polè. Bhâghusân polè. Bân mon pangajhin pal-tapèlpal, jhâ' maca ka loudspeaker, para sadhâjâ. Èngghi. Pangajhin pal-tapèlpal, maca kacorongan awa-jâlâwa. Kaulâ pernah lèbât neng sèttong masjid nèka, lenga-tengnga malem pon kabudi kol 11 sampè' kol 12. Èdingngaghi jhâ' ma' sala kabbhi rèng maca rèya. Ya, madusa'an rèng bânnya', mon bisa sempat neggur, abâ' mampu neggur, kan teggur nèka. Bi' ghulâ sagu tadâ' sè ngorèngè, sagu tadâ' nètènè, èkèdingngaghi sala kabbhi. Ècongngo, bânnya' bhâreng. Ngoca', "Jhâ' matè teggur rè sala kabbhi molaè ghellâ'." Ajâwâb, "Dâlâ lesso makè sè nyalahina." Jhâ' bân ngoca' sala, bân ngoca' sala. Katoro' la ngoca' dâlem abâi, kowa. Pon, pon, tèghâl, mon sala kabbhi, jhâ' maca kacorongan, madusa'an rèng bânnya'. Èngghi. Èngghi adusa è bâbâ. Bân kadhâng adusa kacorongan nèka kodhu sekken atè. Mon ta' èhlas, para bu sadhâjâ, abâ' terro alem. Torè buktèna. Bâdâ orèng adarusan kacorongan cè' nyamanna. Pas padam, terros napa bhunten ajiyân nèka? Ambu. Mon ambu ta' èhlas nèka. Ngajhi kacorongan molaè ghellâ' nyaman, pas padam, corongna ta' amonyè, pambu sè ngajhi, Qur'anna ètotop. Dhâddhi dhing padam, pas padam kè makè Qur'anna. Èhlas. Mon èhlas makè padam, pagghun terros. Bân tarawiyan jhâ' nyarè sè santa', jhâ' jhung-santa'an. Mala MUI Mekkasân nèka menganjurkan, bhunten ta' pas wajib, nganjurraghi. Mon tarawiyah bân adarusanna, tarawiyan bisa dimulai marè adzan bârâmpa mennit, marè bhâjâng Isya, bhâjâng sonnat, wiridan, tarawih, mengudara ka attas corongan darusan nèka, ra-kèra sajjhâm dâri adzan. Karna mon ceppet tarawina, pas adarusan kadâ', langghâr bân mosolla sè ghi' ta' marè tarawina, ka sapa ta' nyaman? Bâriyâng kabbhi. Huh, mala darusan jhâ' dinna' ollè saparo. Dhing toron pas ngoca', "La, jhâ' bâli dinna' polè, Bu', malem." Santa' kadhâng atarawih. Ampon. Dâlâ ta' nyabâ. Allahu Akbar, ya Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ta' nyabâ. Songko' dâlâ mèrèng ka kabbhi. Arè marèna pas neng-enneng neng dâ'-kondâ' ka masjid, dhu ka tèmor, pas bâr-kabâr kalabbi, berrâ' rèng ibadah rè. Pas ta' berrâ' mon ta' nyabâ. Pabhender. Pabhender. Sènga', "Nawwiru buyutakum bis shalah wa qiraatil Qur'an." Tempatè sholat, tempatè maca, mon bisa lakè binè neng po'-compo', sholat berjemaah. Sè ngimamna, eppa'na. Mon eppa'na ta' bisa, ana' sè lakè. Mon binè' jhâ' ngimamè. Jhâ' ngimamè. Mon lakè binè'. Tapè mon binè' kabbhi, ta' arapa binè' ngimamè. Ma'mumma binè' kabbhi, imamma binè' ghi' ta' arapa. Rèng binè' sè ollè ngimamè, mon ma'mumma binè', ma' polè ghun binè', makè rèng ghilâ berjemaah. Rèng ghilâ ngimamè, essa. Tapè saradda ma'mumma kor ghilâ kabbhi. Bâri' ta' ghilâ, ta' ghilâ ta' essa nèka. "Nawwiru buyutakum bis shalah wa qiraatil Qur'an." Lha nèka sè penting bânnè ghun ka abâ', tapè lebbi ka na' poto. Sentuhan kejiwaan dan kedamaian serta kesejukan nilai-nilai ibadah Sè cè' parlona ka poto ghulâ panjhennengngan. Mangkèn rèng seppona sè ngoca' dâlâ ta' tao, sè mimpin dâlâ ta' tao. Torè abâli ka konseppa Ghustè Rasulullah bân para sahabat, sè èterrossaghi bân Wali Songo, jhâ' nya'-bânnya' acaca, tapè mengedepankan uswah hasanah, keteladanan yang baik, beri contoh sè bhâghus ka na' poto, pola-pola abhâreng maonah idin Allah bân hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ karana omor abâ' èpaberkadhâ bân Ghustè Allah, to-poto bân kalowarga dhân ghulâ ajunan sadhâjâna èpasalameddhâ bân Ghustè Allah, reng-bhâreng maso' ka sowarghâna Allah bi ghairi hisab. Amin, Allahumma amin. Hadanallahu ila thariqil mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.